likaMengameli wezwe uPhala Phala liyichithile izinsolo ezenziwe amaqembu aphikisayo ePhalamende zokuthi iqembu elibusayo lisebenzise amandla kanye nesibalo samalungu alo esiphezulu ePhalamende ukugqiba udaba lwasePhala Phala. Usuku lokuqala lukaMashatile lokuphendula imibuzo kwindlu lulibaziseke phansi iyure yonke ngenxa yenhlansi kwiGood Hope Chamber. Iparlamente ithi le nhlansi khange idale mlilo nabungozi kubantu abebelapho. The capacitor in a light overheated, affecting the light cover, which consequently caused the smoke in office number 31. As a result, the smoke detector was triggered, further triggering the fire alarm system. Emva koko amalungu eParlamente ahlabe imibuzo kuMashatile ngendlela iParlamente esingathe ngayo umbandela wasePhala Phala. In the long term, what do you think will be the impact of the ruling party using its majority to circumvent parliamentary accountability? Every attempt to have Parliament conduct its constitutional obligation has been blocked by your party, rendering Parliament toothless because of the ANC's majority and commitment to shielding the president. UMashatile uthi luninzi uphando olwenziwayo sithetha nje ngalombandela kwaye amaziko aliqela phandayo mawanikwe ithuba lokwenza umsebenzi wawo. So there is no shielding. I think sometimes there is a zeal to find the president guilty without going through due processes. It's not correct. Usekela mongameli ukwazibophelele ngelithi uza kubohlwaya abaphathiswa abafadalayo ukuphendula imibuzo okanye bavele eParlamente. Ndingulama Matya wendaba zeSABC eParlamente Kapa.